Կոտրելուց հետո, թե ադրբեջանցիները ինչ արձագանք կտան մեզ։ Էդգար Սողոմոնյանը շատ լավ մարզավիճակում է գտնվում, ինչպես ինքներդ եք տեսնում, շատ աշխուժ մարզումներ է անցկացնում, տարբեր ոճի, գրեթե ամեն օր, գրեթե օրը երկու անգամ մարզումներ անցկացնելով, Էդգար Սողոմոնյանը 23 կիլոգրամ քաշ է կորցրել, չհաշված այդ մտքին, նա հանդես է գալու գերծանր քաշային կարգում։ Ասեմ, որ այս մենամարտին pay-per-view համակարգով կարող եք հետևել 30 դոլար արտադրությամբ, կարող եք հետևել ամբողջ մրցաշարին եւ ասեմ, որ գրեթե 1800 արդեն pay-per-view վաճառվել է, սիրելի բարեկամներ։ Աշխարհի տարբեր երկրներից զանգեր ենք ստանում, թե ինչպես կարող ենք հետևել այս մենամարտին։ Այցելում ենք fightplanet.tv վեբսայթը եւ այնտեղից դուք հնարավորություն կունենաք գնելու Էդգար Սողոմոնյանի մենամարտի ցուցադրման հնարավորությունը։ Սիրելի բարեկամներ, հուլիսի 16-ին, ասեմ, որ ամբողջ աշխարհից ամբողջ հայությունը սպասելու է այս մենամարտին, քանի որ շատ երկար սպասված մենամարտ է եւ այս մենամարտով Էդգար Սողոմոնյանը պաշտպանելու է իր ECF վարկածի աշխարհի առաջնության գօտին։ Նոյեմբերին Էդգար Սողոմոնյանը կմենամարտի Մայամիում եւ սա մեր այս տարվա գրաֆիկն է։ Եւ այս երեք մենամարտերը հաղթահարելուց հետո մենք կունենանք մեծ սյուրպրիզ ձեզ ներկայացնելու, թե որտեղ է Էդգար Սողոմոնյանը մենամարտելու։ Ասեմ շնորհակալություն մեր Նյու Յորքաբնակ հայրենակիցներին, հուսով եմ շատերը ներկայ կլինեն։ Էդգար, պատրաստ ենք։ Այո, պատրաստ ենք, ժողովուրդ ջան, աղոթեք, եւ պէտք է հուլիսի 16-ին նորից հայը ցույց տայ իր ուժը։ Կրելու ենք դեպի հաղթանակ։